Exultet iam angelica turba celorum, exultent divina mysteria, et protanti regis victoria, turba insonet salutaris. Gaudeat et tellus tantis irradiata fulgoribus, et aeterni regi splendore illustrata, totius orbis se sensiat, amis isse caliginem. Letetur et mater ecclesia, tanti luminis adornata fulgoribus, et manis populorum vocibus, ecco la resultet. Qua propter astantes vos, fratres carissimi, at admiramus sancti luminis claritatem, honam mecum queso Dei omnipotentis misericordiam invocate. Ut qui me non meis meritis intravevitarum numerum dignatus est aggregare luminis sui claritatem infundens, cere iuius laudem implere perficiat. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, sursum corda, habemus ad Dominum. Gratias agamus, Domino Deo nostro, dignum et justum est. Vere dignum et justum est, invisibilem Deum Patrem omnipotentem, Filiumque eius unigenitum, Dominum nostrum Iesum Christum, toto cordis ac mentis affectu, et vocis ministerio personare, qui pro nobis eterno Patri adidebitum solvit, et veteris piaculi cautionem pio cruore detersit. Hec sunt in infesta Pascalia, in quibus verus ille agnus occiditur, cuius sanguine postes fidelium consecrantur. Ec nox est, in qua primum patres nostros filios Israel eductos de Egipto mare rubrum, sic vestigio transire fecisti, ec igitur nox est, quae peccatorum tenebras columne illuminatione purgavi.
Christo credentes, a vitis seculi et calicine peccatorum segregatos, redit gratiae sociat sanctitati. Hec nox est in qua destructis vinculis mortis, Christus ab inferis victor ascendit. Nihilen in nobis nasci profuit, nisi redimi profuit. Circa nos tue pietatis dignatio, o inestimabilis dilectio caritatis, ut servum redime res filium tradidisti. O certe necessarium ad peccatum, quod Christi morte delectum est, o felix culpa, quae talem actantum meruit habere redemptor. Christus ab inferis resurrexit. Ec nox est, de qua scriptum est, et nox sic ut dies illuminabitur, et nox illuminatio mea in delicis meis. Huius igitur sanctificatio noctis, folgat scelera, culpas lavat, et redit innocentiam lapsis, et mestis letitiam, folgat odia, concordiam parat, et curvat imperia. In huius igitur noctis gratia, suscipe sante pater, laudis suius sacrificium vespertinum, quod tibi in accere oblatione solemni per ministrorum manus Deo peribus apum sacrosancta redit ecclesia. Sed iam columne olius preconia novimus, quam in honorem Dei rutilans inis ascendit, qui licet sit divisus in partes, mutuati tamen luminis detrimenta non novit. Alitur enim liquantibus ceris, quas in substantiam preciose oius lampadis abis mater reduxit. O vere beata
qua terrenis celestia, humanis divina iunguntur. Oramus ergo te, Domine, ucereus iste in honorem tui nominis consecratus. Ad noctis hujus caliginem destruendam, in deficiens perseveret, et in odorem suavitatis acceptus, supernis luminaribus misceatur. Matutinus inveniat. Ille inquam Lucifer qui nescit ocasum, Christus filius tus, qui regressus ab inferis, humano generis serenus illuxit, et vivit et regnat in saecula saeculorum.